Myen hpyen gumshem dap ni gaw nhpyen shamu shamawt lam dingyang naw galaw nga ai majaw, Mungmyit Sinli ga Kachin Sub-State ginra hta gasat poi matut manoi naw byin nga ai re hpe na chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 10 dap ba, masat 17 dap dung ginra, Gangming Loi Dau ginwang, Nati mare hte Nam Salat mare lapran gaw June lai shata 24 ya shani, dai ginra mayan shamu shamawt hkawm ai Myen hpyen gumshem dap, Tamma 99 hte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap ni gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem dap ni gaw hpyen n-gun hte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap ni nga ai ginra de shamu shamawt hkawm ai majaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, 10000 jan gasat poi byin ai re hte, mare makau grup yin kaw gasat poi byin ai rai tim, ginra masha ni hprawng yen ai lam gaw n nga ai re hpe na chye lu ai. Dai shani hta sha Loi Dau mare makau kaw mung, Myen hpyen gumshem dap, dapnu 99 ni hte MNDAA masat 205 dap dung ni gasat poi byin ai lam nga ai sha n-ga, shana de hkying 5 minit 30 aten daram hta mung, dai ginra mayan de htu shatut shamu shamawt shang wa ai Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 420 ni hpe MNDAA ni hkap shingla gasat ai kawn gasat poi lajat lana byin ai lam nga ai re.